e poi la beat' gets a li- woooooo yeah woooooo yeah let's go bitches again live mtar classe simile a quella in decerto e via con questo pub hero yes, si l'ho chiamato pub hero questo video perchè pub hero? perchè voglio chiamare queste serie in cui gioco da solo faccio pub stomping in questo caso pub hero cioè un eroe della pubblica ok c'è già uno lì sopra e vai perdiamo il primo scontro subito morendo dietro un muro incredibile questo gioco mi sorprende ogni giorno oh merda non vedo nessuno porca droia ne vedo uno ragazzi e quello è riuscito a spararmi senza sparare cazzo ricarica vediamo poi andiamo da questo lato rrrrrrrrrrrr come cazzo mi ha fatto a perdere tutto? vai a neutralizzarla va? no bella no un'altra cura! porca puttano Vieni il colmo Ti ammazzo Mi sa ti vengo a prendere No Va bene Non è mia Bravo Spara Spara Coglio Bravo Così sto da che lato vieni Ciao Sono intorno alla fontana Quindi al centro Ah manco lo vedevo Poi mi è andata dietro Oh mio dio Ma che cosa? Che cazzo di kill era? Oh mio dio quanto l'odio sta gente Quanto fa ste kill di merda Quattro catture Ne è iniziata la partita Mannaggia Mori Scappa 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 No No Che spune Oh mio dio ma che spune Mi si è buttato su qualcuno Ah non era un mio compagno Sì Certo Io sono un babbo natale Ah sì Ah no l'ha ammazzato Cazzo Sì Quello fa una strage col bison E poi c'è gente che spogna Perchè non rimango sdraiato? L'ho preso Dai Mannaggia che paura ho Sopra Ma io non ci credo C'è quello che spara accanto E lui prende me E' proprio stronzo però E' tutti morti No non l'avevo visto Il cane di merda Ciao Cappo sempre ciao Ciao Là sopra Ora morirò Perché sicuramente Lui mi starà guardando No No Merda Pure uno sopra Ecco si è rotto le gambe No No Non ci voglio credere Ho sentito quell'altro Che si rompeva le gambe E non questo Pezzi di merda Li annichilirò tutti Mamma mia che gli ho fatto Da un madafucker Fammi passare Oddio quando la gente mi blocca Mi fa morire Oh mio dio Che tornado You shaked Abbiamo perso Bravo Nevati Sei sempre in mezzo al cazzo Sempre lui Capitano price di merda Alcune creature degli oceani Ma che cazzo dice Quell'altro Mi si bene Non c'è più nessuno Tutti spariti Sembra Siamo a prenderla No vabbè Questa è proprio una testa di cazzo Guardate E là Quanto spunto io Mi fa un culo Oh merda Mori merda Via testa cortellata laser No ok Non spawnano Merda Via testa cortellata laser Pure te Cos'è sta kill Ah lui prema Io gli scendo E mi diri da lui Va bene Pubblica proprio un mistero Altro che la frase di Kung Fu Panda Il futuro è un mistero Pubblica un mistero Mi hanno spaccato Oh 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 Mi spariamo pure da dietro Vinci la stessa mappa Porca droga Via da qua Non è possibile Guarda che kill di merda Un culo Ah un compagno Non mi piace Non mi piace Non mi piace Qualcuno salta e mi ammazza Io faccio così Prano Vediamo B però Bella merda Mori Merda Il mio compagno Oh mio Dio Go shimma Nega Ah c'è un'altra sinistra Volevo ricaricare Oh prendi B Bravo Un altro La mia sinistra Bella Go baby Go shimma Nega Guarda Mori Ding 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 Merda Non ho colpi Braccio di ferro Braccio di ferro Mori Eh Che cazzo di kill era Mi trolli Mamma mia Intanto respawno qua Charlie Mano nemica The shit C'è pure ci sia qualcuno Come contesa Come contesa Cosa Come contesa Oh Scherziamo Let's go Abbiamo vito Sette catture Babido Objective player Fanculo O You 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 Grazie.